Selâm aleyküm, aziz ve ürmetli vatandaşlar! Millet telekanalınıñ studiyasında canlı efirde kene Diniy subet programmasınen qarşıñızdamız ve bugün mevzumız içki ve onıñ haramlığı aqqında olacaq. Bu meselenen alâqalı bizlerge çoq sualler kele ve bu sualler toplanğan soñ biz onı sizni meraq etken bir şekilde açıqlamağa ğayret etemiz. Meselâ, şu şekilde bizim diñleyicilerimizden, seyircilerimizden sualler kelmekte, Raqı qullanılğan vıpiçka yapmağa mümkünmi? Ya da aş pişirgende, hususan hamur işler ve tatlılıqlar pişirgende vino ya da konyak qullanmağa mümkünmi? Esasında onı baharat, yani spetsiyalar kibik qoyalar ve soñra o uçıp kite, yani onıñ bir zararı olmay ya da bir şey qalmay. Bu meselede ne aytırsıñız, dep sorağanlar bar ve daa başqa bunıñnen alâqalı sualler bar. Bu suallerge cevap bermeden evel men Bu meselenen alâqalı umumiy bir açıqlama yapmağa isteyim ve Quran-ı Kerim ayetleriniñ ve Peyğamber Efendimizniñ hadisleri ışığında meseleni aydınlatmağa tırışayım. Şunı aytmaq kerek ki, İslam dininde er kes bilir, içki, yani alkogolli içecekler, sarhoş etken bütün içecekler kesin-kes haram qılınğandır. Lâkin bu haram qılınma esnası dört etapta kerçekleşkendir. Yani birden birge Allahu Teala bir ayet endirip bunı yasaqlamağandır, amma cemiyetni alıştırıp dört etapta bunıñnen alâqalı ayetler kelgenini biz köremiz. Şu ayetler şu şekildedir, birincisi Nahl suresi altmış yedinci ayet, Hurma ve yüzüm kibi meyvalardan em içki, em de güzel ğıdalar yaparsıñız. İşte, bularda da aqılnı işletken kimseler içün büyük bir ibret bardır. Yani Allahu Teala bizlerge içkilniñ alternativası olğanına ve o daa yahşı olğanına diqqatımıznı celp ete ve bizlerni bu husus üzerinde tüşünmege davet ete. Yani bu bir bir köz qırpmadır, bir uzaqtan bu meselege bir tiyip keçmektir. Ekinci ayette, Baqara suresi 219-ncı ayette şu şekilde Rabbimiz buyura, Senden şarap ve qumar aqqında sual sorarlar. Qumar degeni azartnıye igrı. Sual sorarlar. De ki, Er ekisinde de büyük bir günah ve insanlar içün bir taqım, bir qısım faydalar bardır. Ancaq er ekisiniñ de günahı faydasından daa büyüktir. Demek ki, mında endi açıqtan-açıq bu şeylerniñ zararlı olğanı aytıla ve bir parça faydaları olsa bile, zararı faydasından daa ziyade olğanına urğu yapıla. Üçünci ayette, Nisa suresiniñ 43 üçünci ayetinde ise şöyle buyurıla, Ey iman etkenler! Siz sarğoş olğanda ne söylegeniñizni bilgenge qadar namazğa yaqlaşmañız. Çünki o vaqıtda kesin-kes içki yasaqlanmağan vaqıtta sahabilerden bazıları Şarap içip, daa soñ tilleri yañlış ayet oqudı namazğa turğanda ve bunıñnen alâqalı Allahu Teala bu ayetni endirdi, yani içki içken soñ namazğa turmañız, dep ibadet etmege yasaqladı. Namaz qılmaq da farz olğanına köre, farz ibadetke keder etken bir işni yapmaq da, elbette ki, olmaz, demek ki, mında bir konkret olaraq içki içme meselesine bir sıñırlama ketirile. Bu üçünci ayet edi ve bundan soñ da Hazreti Ömer şu şekilde dua yaptı, çünki demek ki cemiyet içinde bu bir problema teşkil ete edi ve mına bu namazlarğa da tesir ete edi ve umumiy olaraq musulmanlarğa musulman ahlâqına, İslam ahlâqına yaraşmağan bazı al ve areketler, demek ki, ortağa çıqa edi. Hazreti Ömer, Allahım, içki aqqında bizge açıq ve kesin bir beyanda bulun, dep dua etti. Ve daa soñ Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömerni çağırıp, oña şu ayetni oqudı. Maide suresi 90, 91-nci ayetleri. Ey, iman etkenler! Şarap, qumar, tikili taşlar, yani putlar, idolı, fal ve şans oqları birer şeytan işi, pisliktir, yani çirkin şeylerdir. Bulardan uzaq turıñ ki, qurtulışqa irişirsiñiz. Şeytan içki ve qumar yolunen ancaq arañızğa duşmanlıq ve kindarlıq soqmağa istey. Sizni Allahnı añmaqtan ve namazdan çetletmek istey. Artıq bulardan vazgeçtiñiz, degilmi? dey Allahu Teala. Ve bu, Maide suresiniñ 90 ve 91-nci ayetler, endi içkiniñ yasaqlanma esnasınıñ, protsessiniñ, soñğı ayetleridir ve bundan başlap endi içki kesin-kes yasaqlanğandır. Bunıñnen alâqalı Enes radiyallahu anh şu şekilde añlatır, dey ki, Men Ebu Talhanıñ evinde edim ve anda içki darqata edim, yani ayaqçılıq yapa edim. Ve biz evde olğanımız vaqıt tışarıdan bir ses işitildi. Ebu Talha maña dedi ki, bu ses nedir, çıq baq. Men çıqıp baqtım ve anda bir dane sahabiy dellâllıq yapa edi, falanca ayet endi ve ey cemaat, diqqat etiñiz, bundan soñ içki haramdır, dep ilân ete edi, dedi. Men de kirdim, Ebu Talhağa bunı ayttım. O da dedi ki, öyle ise bar, onı tök. Ve o andan başlap, yani o daqqadan başlap Medinede soqaqlarında içki aqtı, dey Enes radıyallahu anh. Yani Sahabilerniñ ameliyatından, yani praktikasından da körgenimiz dayın, olar Allahu Taalânıñ bu kesin-kes buyruğını, yasağını eşitken soñ, bütün içkilerni çıqarıp soqaqlarğa tökkendirler ve bir daa ağızlarına almağandırlar. O daqqadan başlap künümizge qadar Ve künümizden de qıyametke qadar İslam dini noqta-i nazarından içki kesin-kes haram olğan içecekler sınıfına kirmektedir. Bunıñnen alâqalı bir qaç tane hadis-i şerifni de siziñ diqqatıñızğa arz etmege isteyim. Hazreti Ömer Hadislerde şu şekilde aytıla, Er sarğoşlıq bergen şey içkidir ve er sarğoşlıq bergen şey haramdır. Bir başqa hadiste, Saqın içki içme, çünki o bütün fenalıqlarnıñ anahtarıdır dep buyura Peyğamber Efendimiz. Bazı musulmanlar şu şekilde soraylar, Men çoq içmeyim, saroş olmayım, aştan ögüne sağlıq içün bir parça içsem, bu da olmazmı? deyler. Bunıñnen alâqalı bir dane Peyğamber Efendimizniñ sözüni de oqumağa isteyim. Şu şekilde buyurıla, Çoq miqdarda sarğoşlıq bergen şeyniñ azı de haramdır. Demek ki, azçıq içem degen şey olmaz. Eger de bir şey haram qılınğan olsa, hususan içkiniñ, çoqusı de haramdır, bir gramı, bir tamçısı de haram dep sayıla. Ayrıca içkinen alâqalı olaraq kene de şöyle hadislerni köremiz biz, Muaqqaq ki, Allah Taalâ içkige, onı içkenge, dağıtqanğa, satqanğa, satıp alğanğa, yapqanğa, yaptırğanğa, taşığanğa ve kendisi içün alıp barılğanğa lânet etkendir, dey. Demi, lânet etkendir degeni, merhametinden uzaqlaştırğandır degeni. Merhamet, Allahu Taalânıñ merhametinden uzaqlaşmaq ne demek? Bu demektir ki, Allahu Taalâ o insandan nimetlerni keser ve oña merhametinen, sevgisinen muamele etmez ve hususan ahirette öz merhametini köstermez. Öyle ise bu pek qattı bir sözdir ve köremiz ki, içkinen alâqalı olğan bütün meselelerni içine ala. Yani demek ki, bu hadis-i şerifke köre, içkini sarğoş edici şeylerni tek içmek degil de, olarnı satmaq, yapmaq, taşımaq, darqatmaq. Ve er türlü olarnen alâqalı munasebet de haram olıp çıqa. Bir başqa hadiste de şu şekilde aytıla, Allahqa ve ahiret kününe inanğan kişi içki içilgen sofrağa oturmasın. Baqıñız, demek ki, bu, böyle bir sofrağa oturmaq, demek ki, onı, nasıl deyik, bir yahşı körmek, Onı, onıñ yanında bulunıp ve ses çıqarmamaq, bu haram iş yapılğanı taqdirde oña belli bir manada razılıq köstermek tayın olıp çıqa ve Peyğamber Efendimiz bundan uzaq turmağa bizlerni bizlerden istey, uzaq turğanımıznı bizlerden istey. İslam alimleri bütün bu meselelernen alâqalı bir fikirdeler ve deyler ki, içki dep aytılğan, insannı sarış yapqan şeylerniñ em içilmesi, em de olarnıñ Olarnen alâqalı bütün meseleler, alış-verişler, satmaqlar ve ilâhre, ve ilâhre, episi bu yasaqnıñ sıñırları içine kire. Biz buña icma dep aytamız. Demek ki, kim de kim Quran-ı Kerimde açıq bir şekilde, mına şimdi ayetlerni oqudım, yasaq etilgen bir meseleni, hadis-i şeriflerde açıqtan-açıq yasaqlanğan bir meseleni ve bütün İslam ümmetiniñ alimleriniñ de 1400 yıldan berli bir ağızdan yasaq olğanını ifade etilgen bir meseleni eger qabul etmese, yoq, yasaq degildir, canım, öyle şey olmaz, dep aytsa, o, Qurandaki bu ayetlerni inkâr etken ola, qabul etmegen ola ve dinden çıqar. Haramlarnı İşlemek ayrıdır, olarnı red etmek, qabul etmemek ayrıdır. Bir haramnı bilip turup yapmaq insannı dinden çıqarmaz, amma günahkâr yapar, amma bir haramnı haram olğanını qabul etmemek insannı dinden çıqarır, Alla qorçalasın. Onıñ içün bu meselede Laf etkenimizde, ağızdan çıqqan şeylerge çoq diqqat etmek kerekmiz ve dinimizniñ ükümlerini biz, bazı vaqıt insan olaraq, nefsimizge uyıp, zayıflıq körsetip, yapsaq bile, olarnı inkâr etmemek kerekmiz, bu meselede pek diqqatli olmaq kerek. Demek ki, biraz evel berilgen suallerge, yani içilmese de, meselâ, bazı hamırdan yapılğan şeylerge qoşulsa, Olar uçıp kitse de, kene de haram olurmı degen meselege biz, elbette, kene de haram olur, dep aytamız. Çünki az bir miqdar olsa bile, bir bir qaç milligramm qalsa bile, kene de bu çoqusı haram olğannıñ azı da haramdır degen hadis-i şerifke esaslanıp yasaq olğan bir arekettir. Demek ki, em içilmesi yasaqtır, em de bir aşamaq içün pişirilgen şeylerge, tortlarğa, kekslerge ve ilâhre qoşulması da qatiyen mümkün degildir. Bunı ister musulmanlarğa satayıq, ister ğayrı dinlerge satayıq, kene de musulmannıñ bunı taşıması ve bunı qullanması da haram olğanı sebebinden bir musulmannıñ pişirgende alkogolli içeceklerni qullanması mümkün olmaz. Şu şekilde bir sualimiz bar. Selâm aleyküm. Bir qardaşımız soray. Tseterialilovıy spirt necismi ve abdestten ögüne onı yuvmaq kerekmi? Necis degeni, yani diniy noqta-i nazardan kirli sayılamı? Çünki necis olğan şeylernen namaz qılınmaz. Yani o urba diniy noqta-i nazardan pis dep sayıla. Meselâ, bir musulmannıñ üstüne şarap tökülse ya da raqı tökülse, o endi necis dep sayıla. Ya da, meselâ, köpek kelip yalasa, o necis dep sayıla. İşte, necaset degeni diniy noqta-i nazardan kirli, pis dep sayılğan şey ve abdestten ögüni onı yuvmaq kerekmi? Dep sorala. Mında şöyle bir açıqlama yapmaq kerek. Himiyada alkogol dep aytılğanda ya da spirt dep aytılğanda, biz odnoatomnıy spirtni köz ögünde tutamız, olar, onıñ adı alkogoldir ve bunlar andaqı uglerod atomına köre On çeşit ola. Bir uglerod atomı eger bar ise, o metil alkogol ola ya da metanol ola. Eger de eki atom ugleroda olsa sostavında, o vaqıt etanol ola ya da etilovıy spirt ola. Eger üç olsa, Kene de, onıñ de, meselâ, propanol dep aytıla, dört olsa, butanol dep aytıla ve ilâhre o böyle qaç tane uglerod atomı olsa, oña köre deñişe ve birden onğa qadar böyle çeşitleri ola. Demek ki, biz içki yasaq dep aytılğanda, içki yapılğanda qullanılğan etanolnı, Yani etilovıy spirtni ya da başqa türlü, mına, alkogol degende biz bunı köz ögünde tutamız. Ve bu eki uglerodlı etilovıy spirt qaram, haram qılınğandır, içmek içün. Qalğan spirtler, olar necis ya da haram sınıfına kirmez, zaten olar içilmez. Çünki Etanol da zeerdir, amma bunlar daa ziyade zeerdir ve insan bir parça bile olardan içse, o onıñ içini yaqar ve o zeerden ölmek bile mümkündir. Anda 50 gramm, 100 gramm bir insannı öldürmek içün yeterliktir. Onıñ içün olar aşta qullanılmay asla. Mına, pişçevoy dep aytılğan spirt bu etanoldır ve Haram qılınğan şey de budır. İnsanlar raqı ya da şarap yapqanda, anda meydanğa kelgen spirt de mına bu etilovıy spirttir. Bu sebepten biz şu şekilde mında ayta bilemiz, demek ki, içki içün, yani içmek içün yapılğan Etilovıy spirtler haram qılınğandır ve Hanefi mezhebi boyunca necis, kirli, dep sayılğan bu yüzümden ve hurmadan meydanğa ketirilgen alkogoldir. Demek ki, künümizde, meselâ, em dünyada, em de Rusiyede yapılğan alkogoller daa ziyade pancardan, yani saharnıy svikladan ya da qartoptan ya da boğdaydan, yani krahmal ve şeker olğan böyle ösümliklerden yapıla. Olar yüzümden ya da hurmadan yapılmay, onıñ içün hanefi mezhebi boyunca olar necis, yani kirli dep sayılmay. Amma eki meseleni bir-birine qarıştırmamaq kerek, kirli demek ayrı, haram ayrıdır. Yani içilmesi, aşalması haramdır, o ayrı, kirli olması, o ayrı. Demek ki, mında şunı aytmağa isteyim, vatandaşımızın bergen sualine köre şu Tseterialilovıy spirt demek ki, bu etanol olmağanı içün bu em haram da degildir, em necis de degildir. Demek ki, eger de bir yerge tamızsaq ya da elimiz kirlense, abdest alğanda onı yuvmaq kerekmiy ve onnen namaz qılsaq, o namaz qabul olur. Bu çeşit spirt bu kremlerde, şampun ya da balzamlarda, yani kosmetika saasında daa çoq qullanıla. Demek ki, bu spirt eger de Bizim qullanğanımız bu produktsiyanıñ erkânında olsa, sostavında olsa, onıñ qullanılmasında bir saqınca yoqtır, qullanmağa mümkündir. Ondan ğayrı, meselâ, eger de parfümeriyada, Meselâ, odekolon ya da duhi kibi, ya da dezodorant kibi şeylerde, anda em bu tseterealilovıy spirt olmaq mümkün dezodorantlarda, em de, meselâ, etilovıy spirt de olmaq mümkün odekolon ve duhide ya da başqa bazı parfümeriyada. Aytqanımız dayın, künümizde qullanılğan spirt bu, demek ki, yüzüm ve hurmadan yapılmağanı sebebinden o necis sayılmaz, hanefi mezhebine köre. Demek ki, eger de biz onı üstümizge sürsek ve soñ camige kirip namaz qılsaq, namaz qabul olur, yani çünki o necis sayılmaz. Mında bir problema yoq. Kene de künümizde aktual olğan bir meseleni de açıqlayıq, bu antiseptik dep adlandırılğan bir mesele ve Bunı qullanmasında da iç bir problema yoqtır, raat-raat qullanmağa mümkün, çünki başta bir o, aytqanımızdayın, necis spirtler sınıfına kirmey, bu bir, ekincide, haram olğan onı içmektir ve ya içmek içün yapılğan soyudır. Meselâ, bir meditsinada, yani tıbbiyatta ya da bir tehniçeskiy dep aytqanımız spirtler, olar, meselâ, maşnalar içün qullanıla ve ilâhre, olar iç bizim haram dep aytqanımız spirtler, spirt sınıfına kirmez. Onıñ içün, demek ki, mikroblarnı öldürmek içün antiseptik olaraq qullanılmasında ya da, meselâ, ine, ukol yapılğanda meditsinada qullanılmasında İç bir mahsurı, iç bir zararı ve diniy noqta-i nazardan bir problema yoqtır. Şunı da qayd etmek kerekmiz, meselâ, bir ğıda maddesiniñ içinde belli bir miqdarda alkogol bar ise, bu qullanılması mümkünmi? Çünki bazı, meselâ, yogurt ya da kefir kibik böyle aşap içkenimiz şeylerde de pek az olsa da, anda özü-özünden meydanğa kele. Mında şu şekilde bir ayırım yapamız, bir maddede tabiiy olaraq alkogol belli bir miqdarda özü-özünden meydanğa kelmesi ve tışarıdan qoşulması. Mına tışarıdan qoşulma, qoşulsa eger, ne qadar az olsa, olsun, o ep bir haramdır, endi o aşap içilmez. Amma özü-özünden tabiiy olaraq meydanğa kelse, İslam alimleri dey ki, üç yarım protsent olmadıqça, Umumiy olaraq bir şeyniñ sostavında alkogol o sarhoş etici degildir ve eger o derecege kelmese, özü-özünden meydanğa kelse, anda sostavında bu haram olğan alkogollü içki sayılmaz. Meselâ, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir su içinde hurmalar qoyar edi aqşam ve saba onı içer edi, amma köpüklenmege başlağan soñ endi onı içmez, töker edi, çünki köpüklenmege başlaması bu endi alkogolniñ meydanğa kelip tışarığa çıqmasına işaret ete. Meselâ, böyle bir içecek, yani cıbıtıp hurmalarnı içmek ola bilir, amma endi demek ki brodit etmege başlağan soñ endi onıñ içilmesi mümkün olmay. Kvasnı da çoq sorarlar. Kvas içmege mümkün, çünki o alkogolli içecekler sınıfına kirmey, amma içinde tabiiy olaraq olğan alkogolniñ miqdarı eger üç yarım fayızdan daa ziyadesine çıqsa, elbette ki, o endi haram içecekler sınıfına kirer, ki, pivo bunıñ bir örnegidir, yani içmege olmaz, haramdır. Bazı vaqıt şöyle de bir sual bereler, meselâ, bezalkogolnoye pivo, bezalkogolnoye vino, bu kibi şeyler içmege mümkünmi? Yoq, bu kibi şeylerniñ içilmesi yasaqtır, çünki, çünki bunlar adet üzre alkogolli içeceklerdir ve onlar insannıñ endi zeininde, aqlında alkogolli içecekler olaraq yer alğandır. Demek ki, biz bularnı Alkogol içinde yoq olsa bile, yani temizlengen, suniy olaraq temizlengen olsa bile, insan onı içkeni vaqıt o alkogolli içeceklerni içmege alışa, psihologik olaraq. Onıñ içün, eger de, meselâ, bir bezalkogolnıy pivo olacaq olsa, onıñ adı pivo olmamaq kerek. Eger anda alkogol olmasa, onıñ adını başqa bir şey qoyıp, o vaqıt. içilmesinde problema olmaz. Amma pivo adı astında ya da vino ya da raqı adı astında bezalkogolnıy olsa da o içilmez. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz vaqtında, meselâ, şarap muafaza etilgen, qullanılğan qaplarnı da qullanmağa yasaq etkendir. Çünki o vaqıt içki yasağı daa taze edi ve insanlar kene de daa yañıdan içkiden qurtulğanları taqdirde olarğa bunı hatırlatacaq şeylerden de uzaq turmaq içün bir tedbir olaraq bunı alğandır. Onıñ içün biz de bezalkogolnıy ne olsa olsun, esasında alkogolli olğan içeceklerden uzaq turulması kerek olğanını mında aytamız. Bu ve bunıñ kibi meseleler, elbette ki, müim meseleler ve biz bir musulman cemiyeti olaraq dinimizniñ bu kibi şeylerge, haram-elâl meselelerine baqışımıznı yahşı ögrenip, balaçıqlarımızğa bunı ögretip, temelden, aşırığa da qaçmayıp ve kerek olğan şekilde tutıp yaşamağa ğayret etmek kerekmiz. Bu noqtada men sizlernen sağlıqlaşam. Rabbimiz bizge dinimizni keregi dayın ögrenip, ayatqa keçirip, Onıñ razılığını qazanğan qullarından eylesin. Sağlıqnen qalıñız, Allahu Taalâğa emanet oluñız.